أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби. Гьанже тӀолабго исламияб уммат балагьун чӀун, халкун чӀун ругоха тӀаде бачӀунеб хирияб Рамазан моцӀалъухъ. ГӀемер кватӀичӀого гьеб къо тӀаде щвезеги буго гьеб моцӀ. Нилъеда цебеккун бицун лъалеб жо буго, нилъер церехун рукӀарал салафу-салихӀун, радияллагьу гӀангьум, Рамазан моцӀ бачӀине анлъго моцӀ хутӀидалго, гьез уже гьарулеб букӀараб буго Аллагьасда: «Я Аллагь, БетӀергьан, Рамазан моцӀ бачӀинегӀан жидее гӀумру кьела», – абун. Хадуб Рамазан моцӀ тӀаде щун хадусала, гурун гъуждулгун гьез кутакалда яхӀ бахъулеб букӀараб буго гьабулеб гӀибадат-гӀамалалъеги, ва хадуб ана Рамазан моцӀ, гьелдаса хадуб жеги анлъго моцӀалъ гьез Аллагьасда гьарулеб букӀараб буго: «Я Аллагь, БетӀергьан, Рамазаналъ гьабураб гӀамал къабул гьабе», – абун. ГьедигӀанги хирияб кӀвар цӀикӀкӀараб моцӀ гьеб букӀиналъха. Нилъецаги цинги гьеб салафу-салихӀуназе гӀадин гьабичӀонаниги, уже хириял гьаб Ражаб моцӀ байбихьиялдасан нилъецаги абулеб, гӀемер бицунеб жо букӀана, нилъ гьанжего хӀадурлъизе кколин Рамазан моцӀалъейила абун. Цинги гьеб хирияб тӀаде бачӀунеб Рамазан моцӀ бугелъул, гьеб нилъ гьадинго цоги-цогидал гӀадатиял моцӀал гӀадин биччачӀого букӀине, гьеб моцӀалде нилъ даласул тохлъичӀого рукӀине, дие бокьун буго жакъа цо гьитӀинабго, бокьараб цӀар лъеха гьалда, программа батананиги, план батананиги, цинги Рамазан моцӀалда хурхун малъа-хъвай абун батананиги, цӀар бокьараб лъе, цо жо гӀуцӀизе къваригӀун буго гьабулеб гӀамалалъул Рамазан моцӀалда хурхун. Щайгурелъул нилъеца гъоб рукъалъул магӀишат гьабулеб мехалъ, цебеккунго гъолъие план гӀуцӀула, программа бахъула. Гъолъие гӀилла цо низам-тадбир букӀуна, гьабун хӀалтӀи рагӀаделъ щола гъодин гьабураб мехалъ. Гьединго цинги Рамазан моцӀалъулгиха. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб жо ккола, нилъеца, конечно, киназго Рамазан моцӀалъ кӀалалги кквела. Нилъеца цинги Рамазан моцӀалъ таравихӀалги рала. Гьеб кинацаго гьабулеб жо буго, гьелда тӀаде буго нилъеца бицунеб. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб Рамазан моцӀалъ щуябго как жамагӀаталда бала дица абураб къотӀи тӀаде босун гьабизе. Нужеда бихьила гьеб жо, гьединаб ниятгун, гьединаб къасдгун гьеб бакӀал жанире лъугьанани, Аллагьас кӀудияб кумек гьабизе буго. Цинги Рамазан моцӀалъ нилъее жибго цохӀо Рамазан моцӀ букӀиналъ кумекги букӀуна. КӀал ккунги ругеб мехалъ, ракъун къечонги ругеб мехалъ, нилъер нафсги букӀуна загӀиплъун. Нилъги рукӀуна, цинги дагьал цоги-цогидал моцӀазул гӀадин гурого, Аллагьасде руссун. Гьанже гъодинаб мехалъниги гьабичӀонани, гъоб Рамазан моцӀалъулъ аги гьабичӀого гъоб гӀамал нилъеха цоги-цогидал моцӀазулъ гьабун лъугьунеб гьечӀолъи нилъеда бихьулеб бугоха. Гьанже гьелда хурхун цо хӀадис бицине бокьун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Тирмизияс: «من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى», щив чи вугонила жинца 40 къоялъ Аллагьасе гӀололъун как жамагӀаталда барав, как бухьиналъул Аллагьу акбарги жиндие щун, гьелъиеги кватӀичӀогоха, «كتبت له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق». Гьев чиясе хола кӀиго хвасарлъи. Цо хвасарлъи бугила жужахӀалдасан, цоги хвасарлъи бугила мунафикълъиялдасан, нифакъ букӀинарила гьесулъ. 40 къоялъ Аллагьасе гӀоло жамагӀаталда, цинги как бухьиналъул Аллагьу акбар имамгун цадахъ жинде щун, гьеб мехалъ гьев чиясе гьеб жо щвелила. Гьаб кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб хӀадис буго гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀемерав чияс хӀалбихьараб жоги буго гьаб. Амма хӀалбихьарал гӀемерисез абуна, чанги попытка гьабуна лъагӀалда жаниб. Хири-хириял цогидалги моцӀал рукӀунелъулха, тӀаде щвана Ражаб моцӀ, гьале дица тӀаде босулеб буго 40 как базе жамагӀаталда, гьаниб хӀадисалда бицухъе. Жодохъе жо лъугьинчӀила, бажаричӀила гьеб. Бажарараб бакӀ кканила хӀалбихьарал чагӀазул Рамазан моцӀалда хурхун. Рамазан моцӀалъ кинабго какалги ран, тӀадесинги 10 гӀезабизе ккананиги, 11 гӀезабизе ккананиги, хутӀарал къоял тӀаде журан, гьаб 40 къоялъ как бай жидеда бажаранила Рамазан моцӀалда хурхин абун. Гьеб жо ккола 200 как. Хириял диналъул вацал, гьеб 200 как нужеца те, 200 гали бугин добе алжаналъубе тӀамарабилан абун. Аллагьас къотӀи кьолеб буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къотӀи кьолеб буго. Гьев чиясе кӀиго хвасарлъи бугила, жужахӀасеб хвасарлъиги, гьев мунафикъги вукӀинарила гьев чи. ТӀоцебесеб къо тӀаде щварабго, щулияб къасдалда, уже метер Рамазан моцӀ бугелъ къасиго къасд гьабе. Дур къасдалда рекъон нагагьса мун унтун, сапаралда вукӀун, кьижун ккун, духъаса гьеб жо борчӀанани, хьул букӀуна Аллагьасда дуе гьеб бараб гӀадин хъвазе. Щайгурелъул, мун сапаралдаги вукӀинчӀев анани, мун унтунги вукӀинчӀев анани, дуца гъоб жо жамагӀаталда базе букӀараб как буго. Гьелъ гьеле гьединаб къасдалда тӀаде лъугьа Рамазан моцӀалда жанире. Ва щинаб какда хадуб цо бана жамагӀаталда, дур уже ургъел букӀа хадусеб какил. Я Аллагь, БетӀергьан, дие кумек гьабе, хадусеб как жамагӀаталда базе, бана гъобги, хадуселъулги гъодин дугӀа гьабе. Гьеб жо гӀемер заман кколаро 40 къо. Амма гьелъул хӀасил хӀакъикъаталда кӀудияб жо букӀин бицунеб бугоха. Гьанже дуцаго дуего гьанже гӀузраби рачизе лъугьананиха, жиндихъ гьеб жо лъугьунаро, жиндир жеги гьелде уровень бахун гьечӀо абун, гьадинал дуцаго дуего бичча-бахъа гьабин толеб бугони, лъикӀ буго, диналъул вац, лъикӀ буго. Исанаб гьединабсинги дуда тӀаде босизе дур бахӀарчилъиги гӀолеб батичӀунани, дур цинги щулияб къасдги гӀолеб батичӀунани, байбихьи гъодасан дагьаб гӀодобегӀаналдалъун. Гьеб ккола рогьалилги бакъанилги как жамагӀаталда бай. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Муслимица жиб бицараб: «لن يلج النار أحد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، يعني الفجر والعصر». ЖужахӀалъуй лъугьинаро гьев чи, жинца бакъ баккилалде, ай рогьалил какги, бакъ тӀерхьилалде, ай бакъанил какги жинца барав чи. Гьаб хӀадисалъе баян гьабулеб буго гӀалимзабаз, шархӀ гьабулеб буго гӀалимзабаз, гьаб рогьалилги бакъанил как гьадинги щинав чияс балелъулаха гьеб, гьаб хӀадисалдалъун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мурад букӀун батила гъоб как жамагӀаталда бай абураб. Щай гъоб тӀокӀ гьабулеб буго, хас гьабулеб буго рогьалилги бакъанилги как? Щайгурелъул рогьалил как буго, какде вачӀине кканани макьу тезе ккола, черхалъул бугеб рахӀат хвезабизе ккола. Бакъанил буго гӀадамазул бищунго шугълу, хӀалтӀи гӀемераб заман. Гьеб мехалъги гьебги тун какде вачӀине чиясда бажаранани, аварагас абулеб бугоха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чи жужахӀалъуй лъугьинарила абун. Гьанже гьеб цо. КӀиабилеб, тӀаде бачӀунеб Рамазан моцӀ гьаб буго жиндилъ нилъеца тавбу гьабизе кутакалда рекъараб моцӀ. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов Жибрилас гьабуна дугӀа. КӀалагъоркье ккагилаха гьев чи, Рамазан моцӀги лъугӀарав, жиндир мунагьги чуричӀевила абун. Аварагасги абунила аминилан абун. Бищун дагьабниги цо гьеб дугӀаялда гъорлъ нилъ ккечӀого рукӀине, гьаб тавбуялъул моцӀинги абула гьалда, Рамазан моцӀ. ДугӀа гьабизе, ракӀ-ракӀалъ дугӀа гьабизе. Нилъеца гьаб истигъфар, астагъфируллагь абураб жо щинаб къоялъ абула. Абула нилъеца гъоб гьаб мацӀалъги, чӀумазги, гьалал килщазги. РакӀ-ракӀалъ къваригӀун буго гъоб абизе, ракӀ-ракӀалъ. Дурго мунагьалги ракӀалде щун, цин бищунго цӀакъ духъа гӀумруялъ рокъо лъугьарал кӀудиял мунагьал ратани, гьелги ракӀалде щвезарун цӀар-цӀар ккун. Дихъа гьаб жо лъугьана, БетӀергьан, лъалеб букӀинчӀо, тохлъун ккана, хӀалихьалъана дун, нафсалъ тӀамуна, шайтӀаналъ гуккана абураб жо ракӀалдеги бачӀинабун гьал мунагьал, тавбу гьаби гӀодун Аллагьасе. Гьеб жо буго къваригӀараб жо Рамазан моцӀалъ. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يلج النار رجل بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الضرع». ЖужахӀалъуй лъугьунаро гьев чи, Аллагьасукьа хӀинкъун жив гӀодарав. Доб бечӀчӀараб рахь цӀидасан гъвариялъубе тӀад буссинегӀан. Гьеб букӀунареб жо буго, бечӀчӀараб рахь гъвариялъубе тӀад буссунаро цӀидасан. ГьедигӀанги жужахӀалъуй лъугьинаро гьев чи, Аллагьасукьа хӀинкъун жив гӀодарав. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ولا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم». Гьединго Аллагьасул нухда гъазаваталда жинца къулчӀараб хӀурги, жинда бихьараб захӀмалъигиха, ва жужахӀалъул кӀкӀуйги, жужахӀалъул кӀкӀуйги гъазаваталъул хӀурги гьебги данделъуларила, букӀунарила гьедин. гъазаваталдаги гӀахьаллъун, гъоб захӀматги бихьун, жужахӀалъе унев чи вукӀунарила. Ва Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ليس شيء أحب إلى الله من قطرتين وأثرين». Аллагьасе гьечӀила щибниги жо жиб цӀикӀкӀун бокьулеб кӀиго къатӀра гӀадин ва кӀиго асар гӀадин. Щиб гъоб кӀиго къатӀра? «قطرة من دموع في خشية الله وقطرة دم تهراق في سبيل الله». Цо къатӀра бугила Аллагьасукьа хӀинкъун бадиса чвахараб, бачӀараб магӀуялъул къатӀра. Цоги къатӀра бугила кӀиабилеб, Аллагьасул нухда гъазаваталда вагъулаго тӀинкӀараб биялъул къатӀра. Ва кӀиабилеб асар щибин абунани, бищунго Аллагьасе бокьулеб жо кӀиго бугилаха, кӀиго къатӀраги, кӀиго асарги. Гьанже гьеб асар бугила Аллагьасул нухда гъазаваталда жинца нахъа тараб асар, ва цоги асар Аллагьасул фарз тӀубалаго, фарз тӀобитӀулаго жиндилъ хутӀараб асар. Ай доб гъазаваталда ругъун щун батананиги, цинги доба гъосда бихьараб захӀмат батананиги, гьеб асар цоха. Цоги Аллагьасул фарз тӀубалаго. Масалалъе, чанги чиясул унтулалищ накаби? Жуго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, накаби гьорон рукӀиндалха, Аллагьасе гӀибадат гьабун, тӀагӀат гьабулаго. Цинги чанги-цинги яхӀ бахулев чиясда лъала гьеб, какал рецӀулев чиясдаги лъала гьеб. Гъолъ нахъе асар тола. Гъолъ цинги фарз тӀубазелъун, как жамагӀаталда базелъун дуца жамагӀат дурго магӀишаталъул чанги нухалъ хӀалтӀи тезе ккола. Гъолъги гъоб асар тола нахъе. Гъоле гъоб асарги бугила аварагас, Аллагьасе бищун бокьулев асар абулев буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб кӀиго, тавбу гьаби Рамазан моцӀалъ, лъабабилеб, гьеб ккола садакъа гьаби. Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله ليس بينه وبينه ترجمان». Нужер цохӀониги вукӀинзе гьечӀо къиямасеб къоялъ нужеда Аллагь кӀалъалев гурев. Киназего кӀалъазе вуго Аллагь. Гьоркьо таржуман, переводчикги вукӀинзе гьечӀо. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم». Балагьизе руго квараниса, лагъ, нилъ балагьизе руго квараниса, балагьизе руго квегӀиса. Бихьизе гьечӀо, букӀинзе гьечӀо гьабураб гӀамал гурого, яги лъикӀаб гӀамал, яги квешаб гӀамал. ВитӀун цевеги балагьизе вугила, «فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه», цеве балагьараб мехалъ, данбитӀун жужахӀ гуреб батӀияб жоги бихьизе гьечӀила. Гьанже аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فاتقوا النار ولو بشق تمرة». Нужеца жужахӀалдасан цӀуни тӀалаб гьабе, бащдаб чамасдак кьунги садакъаде, бащдаб чамасдак. Хириял диналъул вацал, гьаб цебеккунго абизе бокьун буго, Рамазан моцӀалъ, цоги-цогидал моцӀазул гӀадин гурого, цӀикӀкӀун рукӀинзе рес руго сборал. Садакъа гьабе абун ахӀи бачӀиха, имамасул рахъалъанги, нижеда гъобасан бачӀунги. Садакъа цӀикӀкӀун гьабизе ккезе буго Рамазан моцӀалъ. ЦохӀониги чияс лъиданиги цо гъурущалдалъун жегиги хӀал гьабичӀо садакъа кье абун. Кьезе духъа бажари, гьеб дур талихӀ буго. Хасго Рамазан моцӀалъ кьезе барахщи, къарумлъи, гьеб жо дурго талихӀ къин буго, хасго Рамазан моцӀалъ. Доб рехсараб хӀадисалъе шархӀ гьабун Ибн ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «أي اجعلوا بينكم وبين النار وقاية من الصدقة وعمل الخير ولو بشيء يسير». Нужеца дила жужахӀалдаги нужедаги гьоркьоб пардав гьабейила. Цинги садакъа гьабунги, лъикӀаб гӀамал гьабунги, кигӀан дагьаб гьабунги абулев гъос. Гьединго гьеб хӀадисалъ буго гьесизари садакъа гьабиялде. Гьеб хӀадисалъ буго далил, садакъа къабулаб букӀиналъе кигӀан дагьаб бугонаниги. Гьелъулъ буго далил абулев вуго нахъеги Ибн ХӀажарас, къиямасеб къоялъ гъодигӀанги чиясде жужахӀ гӀагардаб букӀинзе букӀиналъе. Хадуб, нилъее гьеб бакӀалда бищун кӀудияб мисал тана жуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Бухарияс бицараб хӀадисалда буго, авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамазул ажваданнаси, бищун сахаватав чи. Бищунго сахаватавги гьев вукӀунаан Рамазан моцӀалъ. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. Гьеб Рамазан моцӀ тӀаде щвараб мехалъ доб биччан тараб хьвадулебха, гьури гӀадин, гьури щвечӀеб карат хутӀуларун лъида лъала гьеб. ГьедигӀанги кинаб лъикӀабщинаб абураб гӀамал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀаде босун гьабулеб букӀана Рамазан моцӀалъ, гьелда гьоркьоб садакъаги. Гьел садакъа гьабизе, цинги жиндир рес гьечӀин, жиндир тӀуразе кколел лъимал ругин, жиндир гьабизе кколеб, масалалъе, лечение бугин, батӀи-батӀиял гӀузрабиз гуккизе рукӀунге жакъатизегӀан гуккарал гӀадин, гьеб Рамазан моцӀалъинги гуккизе чӀоге. Дагьаб батани, дагьалда рекъон кье. Гьелда рекъон кири хвала. Дур бугелда рекъон кьуралъухъ дуе кири цӀикӀкӀун хвазе щвезеги рес буго жеги дов бечедав чиясул гӀемераб боцӀидаса. Гьедин гӀебеде битӀун аварагас абулебги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Насаияс бицараб хӀадисалда: «سبق درهم 100,000 درهم». ЦохӀо диргьам цебе кканила 100 000 диргьамалдаса. Ай, цо гъурущ хиралъанила 100 000 гъурущалдаса абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже асхӀабас цӀехолеб буго гъосда сахӀабияс, аскӀов варав сахӀабияс: «وكيف ذاك يا رسول الله؟» Гьеб жо кин букӀун гьедин, Аллагьасул Расул? 100 000 диргьамги цо диргьамги кин, гъолдасан цо диргьам кин тӀокӀлъулебин абун, хиралъулебин абун. Гьанже аварагас абулеб буго: «رجل له مال كثير», цо чи вукӀун гьедин гӀемераб боцӀи бугев. «أخذ من عرضه 100,000 درهم تصدق بها», гъобасан босун 100 000 диргьамго садакъа гьабунила гъос. Цоги чи вукӀун гьедин кӀиго диргьам гурони гьечӀев, гъос босун кьолила цо диргьам. Цинги садакъаги гьабунила. Гьанже гъолъул хӀасил щиб ккараб? КӀиго диргьам гьечӀев, гурони гьечӀев чияс цо диргьам кьураб мехалъ гъос бащдаб магӀиша садакъа гьабурав чи ккана гъов. Доб 100 000 диргьамалдасан гьаб бакӀалда цо диргьам цебе ккана. Досул доб 100 000 диргьам букӀинзе рес буго нусил, къойил бутӀа. Гьелъ цо гъурущ батананиги, цо гъурущалъ хадуб кӀиго гъурущ кьезе тӀамула мун, гъолъ гъолде вачуна. ЛъикӀа гӀамалалъ лъикӀлъиялде цӀала, мунагьалъ мунагьалде цӀала, гьелъ тӀахьазда бицараб жо бугин шаргӀиял тӀахьазда. Садакъа гьаби. Цинги гьелда тӀадеги Файзул Къадиралда Мунавияс хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь: «والدرجات تتباين بحسب تباين المقاصد والأحوال والأعمال». Бокьараб гьабураб гӀамалалъухъ даража, кири хис-хисулила, жиндир къасд хал гьабун, бугеб хӀал хал гьабун, гьабулеб гӀамал хал гьабун. Хадусеб, Рамазан моцӀалъ нилъеца тӀаде босун гьабизе рекъараб гӀамал буго гӀамал-тӀабигӀат берцинлъи. Гьаниб суал кьезе бегьула нилъеца, суал баккизе бегьула, эб цоги-цогидал моцӀазулъги гӀамал-тӀабигӀат гьабизе берцинлъи букӀизе кколарищ, беццараб гьечӀищин абун. Беццараб буго, амма Рамазан моцӀалъ гъолъул хасаб цо бакӀ буго. Щайин абунани, нилъеда лъала Рамазан моцӀалъ вакъунги къечунги бугеб мехалъ, инсанасул чорхол хӀал хисула. Вакъаравги къечаравги гӀорцӀарав чиясул цо хӀал букӀунаро киданиги. ГӀорцӀараб мехалъ чи вохахинлъун лъугьуна. Гьелъ Рамазан моцӀалъ гӀемер халлъараб жо буго, хасго рос-лъадиялда гьоркьоб. Буго бищунго гӀамал-тӀабигӀат берцинлъизе ккараб моцӀ Рамазан моцӀ. Кинаб мисалдалъун? Масалалъе, цо лъадиялъул, чӀужуялъул гӀайибго гьечӀого, дур тӀубараб къоялъ вакъун къечун вукӀарав чиясе квен кватӀараб мехалъ, жакъалъизегӀанги чанги дие суал бачӀараб жо буго, имам хӀисабалда чанги цебеккун ккараб дарсги буго гьеб, рокъоб росас питна гьаби. Вакъун вуго, къечун вуго, сабру тӀагӀун лъугьун вукӀуна чи. Гьеб бакӀалда аскӀо. Гьединаб мехалъ, диналъул вацал, щвана рокъоре, батичӀо, щун батичӀо квен, уцӀцӀухӀун, цоги рокъовеги ун, цоги цо тӀаде как бан те кӀиго ракагӀат аввабиназул. Гьелъ тӀубала гьеб суал. Гьаб хирияб моцӀалъ цинги цоцазул ракӀ хвезабизе кколаро. Гьединго насихӀатха чӀужуялъеги лъадиялъеги. КӀал ккун вуго росги, гъойги вуго кӀал ккун, къад къоялъго уже росасда гьикъизе бегьула: «Дир хирияв рос, дур сунде къасд тӀамун бугеб, сунде хьул лъун бугеб, къаси кӀал биччазе щиб квен гьабилеб?» – абун. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من كان هينا لينا قريبا حرمه الله على النار». Гьев чи жив бигьаяв, жив тамахав, жив гӀагарав, ай, бокьараб ситуация бичӀчӀизе жинда кӀолев, бичӀчӀулев. ГӀагар абуралъул магӀна жеги, ГӀадамазе щвараб къварилъи, цинги гӀатӀилъи, захӀмалъи, рохел гӀахьал гьабулев, гъоло гъодинав чи, нахъеги абулеб буго, бигьаяв, тамахав, гӀагарав, гьев чи жужахӀалъуве хӀарам гьавурав вугила Аллагьас. Гьев чи жужахӀалъуве хӀарам гьавурав вугила. Гьел цо Рамазан моцӀалъниги цоцазул ракӀ хвезабичӀого, гӀамал-тӀабигӀат берцинлъизе кутакалда рекъараб моцӀ буго гъоб. Имам ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, жиндир «Умм» абураб тӀехьалда, жинца карагьатаблъун гьабулила للحاكم أن يحكم وهو جائع أو تعب أو مشغول القلب. ХӀакимчияс хӀукму къотӀизе, жив вакъунги вукӀаго, сваканги вукӀаго, жиндир ракӀ цоги жоялде машгъуллъунги букӀаго. Ай, гъолъ бичӀчӀулеб буго нилъеда, чиясул вакъараб мехалъ хӀал хисула чорхол. Рес букӀуна, тӀубараб къоялъ кӀал ккун дуе щвечӀеб кири, гъоло гъоб дуе квен щун батичӀеб мехалъ дуе къваригӀараб заманалъ, къваригӀараб минуталъ. Гъоб бакӀалда гьабураб сабру цебеккезе рес букӀуна тӀубараб къоялъ ккураб кӀалалдаса. Гьелъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀехараб заманалъ, عن أكثر ما يدخل الناس الجنة, бищунго цӀикӀкӀун гӀадамал сунца лъугьинарулел алжаналъуре? Лъалищ аварагас кьураб жаваб? تقوى الله وحسن الخلق. Аллагьасукьа хӀинкъиги, гӀамал-тӀабигӀат берцинлъиги. Гьелъ бищун цӀикӀкӀун вачунила, бищун цӀикӀкӀун алжаналъуве чи вачунеб жо, цоги-цогидал гӀамал абичӀо гьаниб. Аллагьасукьа хӀинкъиги, гӀамал-тӀабигӀат берцинлъиги. Гьелъ дол асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, кутакалда тӀадчӀи гьабулаан гьеб гӀамал-тӀабигӀат берцинлъиялда. Тарихалда жанир асхӀабзабазул машгьурал чагӀи руго Абу Дарда, Умму Дарда абун, рос-лъади ккола гьал кӀиялго. Гьанже гьав Абу Дарда цо сордоялъ как базе тӀаде вахъараб заманалъ, какги бан, гъос халат ккун дугӀа гьабизе лъугьанила гъо, бицунеб буго асул лъадиялъ Умму Дардаица. Жинца гӀинчӀванила гъосул щибдай ас гьаб хӀалалъ гьарулеб жо бугила абун. Гъос гьарулеб дугӀа букӀанила: «اللهم أحسنت خلقي فأحسن خلقي». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дир гьаб загьираб тӀасан черх кутакалда берцинго бижун буго, дир гьумерги, дир черх тӀубарабгоха. Дуца гьедин дир черх берцинго бижарав гӀадин, БетӀергьан, дуца дир жанисан тӀабигӀат-гӀамалги берцин гьабейила абун. Гьагъадин гъос дугӀа гьабуна рогьинегӀан. Гьанже жинца рогьел бакараб мехалъ как, рогьалил как базе гъоги дунги рагъаризе лъугьараб заманалъ, жинца цӀеханила росасда: «Дур къаси гьабулеб, сордоккун гьабулеб дугӀаго цохӀо дугӀа букӀанин», – абун. ГӀамал-тӀабигӀат берцин гьабе жиндирил абун. Гьеб мехалъ гьас абулеб буго: «Я Умма Дарда, я дир лъадиха, гъолда цӀар Умму Дарда, إن العبد المسلم يحسن خلقه حتى يدخله حسن خلقه الجنة». Бусурбанчиясул гӀамал-тӀабигӀат берцинлъула, берцинлъулеб, берцинлъулеб букӀуна гъоб, гьаб берцинаб тӀабигӀаталъ гъов жо алжаналъуве вачинзегӀан, лъугьинавинегӀан. ويسوء خلقه, гъосул гӀамал-тӀабигӀатги квешлъулеб, квешлъулеб, гӀамал мекълъулеб букӀуна гъосул, гьев чи жужахӀалъуве лъугьинавизегӀан. Гьедин абулеб Абу Дардаица, радияллагьу гӀангьу, гьелъ бугила жинца гъоб хӀалалъ гьабулеб букӀараб жиндир гӀамал-тӀабигӀат берцинлъун гьабижилин абун. Ва ахирисебги гьеб ккола, хириял диналъул вацал, Рамазан моцӀалъ дугӀа хӀалкӀванагӀан гӀемер гьаби. ДугӀа гӀемер гьаби, гьеб буго дугӀа къабулаб моцӀ. Гьанже Ибну Мажагьицаги имам АхӀмадцаги, радияллагьу гӀангьума, бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من سأل الجنة ثلاث مرات», лъабго нухалъ жинца Аллагьасда алжан гьарарав чи, «قالت الجنة», алжаналъ абулила: «اللهم أدخله الجنة». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьев алжаналъуве лъугьинзаве абун жинцаго гьарулила алжаналъ. «ومن استجار من النار ثلاث مرات», лъабго нухалъ жужахӀасан цӀуни гьарарав чи, «قالت النار: اللهم أجره من النار», жужахӀалъ абула: «Я Аллагь, БетӀергьан, гьеб хӀалалъ эс гьарулеб мехалъ жужахӀасан цӀуне гьев чила», абун. Цинги дугӀа къабулаб заман буго тӀубараб кӀал ккураб къого. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Тирмизияс бицараб хӀадисалда: «ثلاثة لا ترد دعوتهم», лъабго чи вугила жиндир дугӀа нахъ чӀваларев. «الصائم حتى يفطر», кӀал ккурав чи кӀал биччазегӀан, гьесул дугӀа къабулаб букӀунила. Цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «للصائم عند إفطاره دعوة مستجابة». КӀал ккурав чиясе кӀал биччаялда аскӀоб букӀунила къабулаб дугӀа. Гьединлъидал дов ГӀабдулла бин ГӀамр абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, гьаб кӀал биччазе ГӀуж тӀаде щвараб заманалъ, нилъеца гӀадин дора речӀчӀун, гьанир речӀчӀун кӀал биччазе гӀедегӀан буго, гъос данде гьабулаана хъизан-рукъ, хъизанги лъималги. ДугӀаги гьабулаанила, гьанже кӀалги биччалаанила. Гьелъ дугӀа гьабиги гӀемер гьабе Рамазан моцӀалъ. Аллагьас тавфикъ кьеги лъарад гӀамал гьабизе, Аллагьас гӀумру кьеги Рамазан моцӀ бачӀинегӀан, Рамазан моцӀ бачӀиндал гӀамал гьабизеги къуват кьеги Аллагьас. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.